Ou te faatalofa i le maimoaga o le ta atunuu o lo o faapena ona maimoa mai e le gata o Samoa nei e faapea foi so o se tafa o lo o faapena ona maimoa mai ai lo ta atunuu o lo o susue le faamalama ma silasila mai i le tulaga o lo o i ai lo ta atunuu i Samoa nei. O le tatou polokalame faapitoa o le a e maimoa mai ai nisi o vaaiga fou e pei ona i ai le taulaga i Apia, i le vaega tonu o lo o faafesagai ma le falesa po o le malumalu o le Ekalesia Worship Centre i Naesogi, le faasolo mai ai ia le vaaiga e pei ona i ai laau e mapu ai le mamalu o le atunuu o lo o paolo agai mai le nofoaga ua faaigoaina o le Malaefato. E ese ma le matagofie o tulaga o fale Samoa po o faleoo ia o lo o maitauina o lo o fausia i se tulaga faaonaponei. E pei ona silafia, o tapenaga ia ma pokalame ia faatino a le Faigamalo lea o lo o tu nei le foe, a o lumanai ai le faamanatuina o le Tutoatasi i le 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa, lea faatoa mavae atu lona faataunuuina. Na galulue ai ia le aoga tata eseese a Don Bosco, le gata foi lea o le Matagaluega o Malu o le Malo, le Matagaluega o o le Pulega o le tatou malae vaalele, le Samoa Airport Authority, atoa ai ma nisi o Matagaluega sa galulue i le fausiaina o faleoo lenei e pei ona e maimoa mai, ese ma le matagofie, faasima lelei lona faavae, ma o se vaaiga matagofie. Ua maitauina foi o lo o faapena ona mapu ai ia le mamalu o le atunuu, e le gata ia o le malu ma le saolili, ae o se tulaga matagofie foi o lo o faapena ona fai malologa i ai ia le tele o aiga, ia ma i tafaoga aemaise foi o nisi o polokalame faatino. O le vaaiga la lea, e le i masani ona molimauina aua e le i i ai ia ni faleoo i le nofoaga lea e pei ona i ai i le taimi nei. Peitai ane, na faasolo ia le asiasiga ma le polokalame a le tatou alaata ma maitauina ai e ese ma le matagofie ua maea ona fausia faleoo, ae o lo o galulue ai nisi foi o tamalii faapea foi ia nisi foi o le aufaigaluega o lo o latou faatinoina galuega o le vaneina lea o mamanu ia po o ata foi pou o le faleoo taitasi. E 14 le aofai o pou o le faleoo e tasi, ae lima faleoo ia e pei ona galulue ai ia ia tama, se tasi nei o tamalii ma lana foi aufaigaluega. Ese mai le faleoo e tasi lea e latalata le tulumanu e sosoo ma le fale taavale a le 777, e ese i latou sa faatautaia. Peitai ane, taua e lea tama, e le i faamalieina i le tulaga e pei ona i ai aiaiga o le faatinoga, lea na mafua ai ona toe suia mai ia ia i latou le faatinoga o le galuega. Ia, e lelei ona e maimoa ma e silasila mai, ia se i talatala manino foi ia le tofa ia Tualevao i sona foi finagalo. O se faaopoopoga lenei. Tusa la o oe e ona le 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 faalapotopotoga ia tau ia se konekarate lea lea tou te galulue i le faatinoga. Ua leva maua atu i lau saunoaga e oo foi i le faletalimalo o le Sheraton lea i tua o lea foi sa galue ai. Faleoo uma la ia e i ai le nofoaga lenei o outou lea e galulue i le mamalu. Koe fia ni faleoo le toe o le Atua pule le Pei o le laumua o Don Bosco lea sa latou na le fausiaina a. O Don Bosco ma le matagaluega a le AA, malae vaalele ia ma leoleo ia ma le EPC. Lea sa galulue i le fausiaina. Sa galulue i le fausiaina o fale nei. E lua la fale na fai e Don Bosco. Ia na tai tasi la na fai e le Ofisa o Leoleo ia ma le AA ia ma le EPC. A o outou la ia o lea e galulue mo le manuga o outou. Galulue manuga o outou. E le fou le le po o fia nei tausaga loa se i Ua sa le 61 nei tausaga. Ua leva ona e faia le taleni lea. Ia, Tele tupe o lea e maua i lea galuega. Taleni lava lea o le tusiata, a, lea e aofia ai le vanega o mea ia. Ua tele lava sau fautuaga i le toatele o tupulaga lea e i ai, a o lea e leai ni galuega, a o lea e... Sao lelei. Sao lelei. Malo faafetai, manaia lou finagalo. O galuega nei o e le o aseta a le Malo, ae aumaia se fautuaga ia te oe, aua e le taumate nei foi lava, e i ai foi le tupulaga e omai nei foi faaleaga ma, ae aumai se fautuaga e tauala mai i lau susuga e putiputi ma teuteu lelei uma ai tatou i le sao uma lea o le atunuu, aemaise le tupulaga. E. Faafetai, faafetai tele lava. E manatua pea le vaaiga lea e pei ona e maimoa mai ai ma e silasila mai i le tulaga matagofie o Faleoo, lea ua fausia i le nofoaga tonu lenei o Malaefatu, seia faasolo mai mai lava i le vaega lea e faatali ai pasi a le mamalu foi o le atunuu e agai atu i atu Falealili, Aleipata, ia faapea foi Lefaga ma Safata, agai mai le tulaga lea e pei ona i ai le nofoaga o le fale taavale o le 777. Ma o se vaaiga e matua matagofie o lo o avea nei ma vaega e nofonofo pe mapu atu i ai le mamalu o le atunuu ona o le tulaga matagofie ia e pei ona i ai le savili ia ma le malu foi o le lea nofoaga. Ua tuualalo mai foi ia le leo o lo o avea ma taitai o le vaega o lo o latou faatinoina galuega matagofie lea i le mamalu o le atunuu aemaise lava le tupulaga talavou ina ia tausisia le matagofie o vaaiga e pei ona i ai. Ia aua ne i i ai se tulaga e agai mai se isi ma toe faaleaga, ia pe tusitusi foi, ma oo ai se tulaga e le matagofie i le vaai a le tagata. Ae e ao i le tiute ma le sao faatasi a le mamalu o le atunuu ona aputiputi ma pelepele, ia ma tausia lelei aseta ia le Malo lea o lo o agai mai ai le atunuu ma faaaogaina mo malologa. Na fesiligia ia le Afioga ia Tualevao i sona finagalo i le tulaga o le totogi lea o lo o faatotogiina ai ia le tulaga o le galuega. Ae na ia taua, e $400 le totogi o le pou e tasi, o le vaneina lea o le pou e tasi, lea e 6 futu lona umiga, $400 i le pou e tasi. A o le aofai o pou o le fale, 14 po o se faaopoopoga lenei. Faafefea tulaga o le tulaga o le togi o le galuega? Togi pou, ah, tasi le togi. Le pou. Tusa la e 400 le tau o le pou e tasi lea tou te galulue ai. Ia, e le faigofie. Iloa pe ova ma le 10 le afe o pou o le fale. 14 le afe o pou. 400 le pou e tasi. A lea e lima faleoo. Oh, manaia. Manaia foi sia faamanuiaga mo outou. Ia, sea, sea. Ia, taua le mea lena, le iloa po o la e maimoa mai ia nisi foi o le atunuu o moomia le ituaiga auaunaga, aemaise numera o le telefoni e fesoatai ai. Ia, o le 710 5794. 710 57 57 94. Ah, faafesootai mo Tua le Vaola, Pio. Tua le Vaola, Pio. Ah, pe a moomia le ituaiga galuega. E le gata o le tulaga lea, ia, a o lo o i ai foi le tomai i le fausiaina o maota ma lava. Ia, ia. O lea ua tuuina mai ia se finagalo ma le tulaga foi e pei ona i ai le numera i le telefoni pe afai o lo o e maimoa mai, o lo o e tausailia le tulaga e pei ona i ai foi lea tomai ma lea foi agavaa mo le faamatagofieina o maota ma laoa, ia, lena ua e silasila atu i le tofa Tualevao, aemaise foi le numera i le telefoni na ua tuuina mai, valaau ane i ai ma faafesootai o lo pe afai o lo o e moomia lea ituaiga auaunaga, aemaise o le tuualalo ma le fautuaga i le tupulaga talavou, ia tatou tausisia, aua ne i o tatou faaleagaina pe tusitusi leaga o meatotino a lo tatou atunuu, tatou te aia tutusa uma i ai, e mafai so o se tasi lava ona faaaogaina ia nei fale e mapu i ai mo malologa. Taualuga le tatou polokalame faasoifua ia.